hmov dab tsi na? Koj pom teb qig li na. Koj hais twb tav su tshaib plab tag kis no noj mov me aiv. Mus txog ntua ua tsis muaj 30 nas this na sim los laig mov na. Noj mov noj mov thauj mov na. Tej twb tau tshaib na. Tus kawg rau kuv thiab. Nyias noj nyias ntim nyias tsis muaj tes ua cas. Noj seem koj mam noj tsis ntim na. Tsis ntim mov noj kiag kom tag. Tau noj. Kom thub los no twb kom npaj tuaj tag kis no. Npau taws tsis ntim mov rau laig. Cas nyuaj siab tag npaum, tau lub neej zoo no xwb yuav cas, yuav cas mus txog hnub tuag. Poj niam niaj hnub khoom yus niaj hnub txib yus ub ua no xwb yuav cas. Cov thaub no nyob tsis tau tsev li, nyob raws nraum zoov tsis paub tias chim no tshav kub yuav npaj mus teb no cas. Cov tom no tsis paub muaj nws xyuas. Thaub, cas tsis paub muaj lwm tuaj zaum ib tug nkaus rau raug xub koj na. Koj niam, twb tag kis no xyov cas muaj muab kuv ib ce li ha. Yog tsis los npaj mus teb mas paub tias lig tshav kub kub tsis tau teb no na. Koj niam sab sab ces tag kis mam mus, mob kuv ib ce mob taub hau li. Tsis los npaj mus na, kuv pais npaj kawm. Tej poj niam no tsis nkag siab li, twb tias mus tsis tau mus tsis tau los pheej kom mus. No ces ntshe ib hnub twg ntshe kawg tuag xwb los yuav. Ua, thaub koj tsis ev kawg na, wb mus no mus na. Koj kuj ev mus. Yus ev mas, tsis pab ev kawg. Koj kuj ev mus. Kuj pab ev yus pab tsis pab ev kawg. Poj niam no kawm tseem tso luag ev thiab xyov los. Twb tias kom npaj ntxov npaj ntxov tuaj lig tag npaum no. Npaj ntxov, npaj ntxov zaum rawv nraud xwb. Kub dhau. Npaj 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 npaj, zaum rawv nraum zoov. Txhob ywm ywm mas. Kub dhau. Tej nplej no zoo no xyov puas tau noj thiab ntuj, ntim muaj nqus tag. Ntshe xyoo no tshaib plab tau mov noj li os. Sov dhau. Nplej tsis zoo li xyoo no na. Kom tuaj ntxov tuaj ntxov. Mus teb koj na. Es koj nqa rab hlau xwb. Es koj tsis npaj los koj li. Koj tsis pab ua tshav kub kuv li twb kom tuaj ntxov, tsis npaj ces yus ua yus tshav kub tas nws ua tau. Tsis pab ua. Tsis pab ua koj na, yog xav nrog kuv pw kom tsij ua, ib chim tsis nrog kuv pw ces ho ua lej tsib. Chim kuv ua lej tsib ces dawj tiag no ho. Tsis pab, tshav kub mus no zaum. Tej poj niam ntawd cas hais tsis tau li thiab, teb los cas fab mus no thiab lauj. Ua kab no tua pov no. Cas mus fab mus no, hmab li hmab xwb. Xyov puas tau noj, teb no puas tau noj li. Poj niam los hais tsis tau thiab, hais ces sib ceg sib ceg. Txib tsis tau li thiab, xaj nws xaj nws thiab. Kav liam mas. Tej no fab mus no, xyoo no cas tau nplej tau mov noj thiab. Xav kub. Koj niam, nqa qhov dej kuv haus saib. Xav kub no. Ha, nqa dej koj haus. Nphis npab, qhov mus ua kiag tsis yuav haus dej os. Tej ntim me me txaus tej haus na. Tsis ua ib chim mas haus na. Tau haus dej tsis yuav tuag cas. Es nqa kiag qhov kuv haus xwb mas tshav kub kub ne. Kav liam thiab mas li. Txog qhov twg los fab, txog qhov twg los fab li. Nplej nplej. Poj niam ntawd tsis tuaj nrog yus ua kom yus sab sab thiab lawm. Zoo, lam muaj nyiaj zog mas muab xa niam tais xwb. Liam thiab mas. Ntau nyob tsam ib chim yuav pw ib leeg thiab. Ub, zoo li twb tshaib plab ne. Peb noj mov tso, noj su tso, tshaib plab lawm. Cas tsis los na? Tshaib plab koj niam. Ho yog yog ob tuam ploj tsis tshaib plab. Twb tav su ne, tshaib plab. Ob tuam ploj, ob tuam ploj teb nram xwb tsis noj mov tsi na. Tshaib plab li na. Koj hais twb tav su tshaib plab twb tsis noj mov me aiv. Mus txog ntua ua tsis muaj 30 nas this na sim los laig mov na. Noj mov noj mov thawj mov na. Tej twb tau tshaib na. Thawj mov no, thawj mov no, tshaib plab. Lab loj heev tiag lauj, tau tau mov noj na. Saib ces kuv noj mov noj mov. Kuv ntim txog kuv na, kuv ntim kuv noj no. Tej tes no koj puas ntim rau koj xwb mas, kuv ntim ib rab diav thiab ob lub txiv tsawb thiab qhov mov rau kuv xwb ni, kawm qhuav na. Ntim qhov no kuv noj. Koj ntim koj xwb. Tsis mas, koj puas ntim koj tsis ntim ces kuv noj seem koj mam noj mas. Koj twb yog tus ntim zaub ntim mov koj tseem tsis ntim koj rau kuv thiab. Nyias noj nyias ntim nyias tsis muaj tes ua cas. Noj seem koj mam noj tsis ntim na. Xyov li lauj. Tsis ntim mov noj kiag kom tag. Tau noj. Kom thaub los no twb kom npaj tuaj tag kis no. Npau taws tsis ntim mov rau laig. Los mov laig na. Qhis kawg sav, tes no kom npaj npaj tsis npaj. Noj tus ntxias. Noj tas, saum qhov no koj noj. Muab txiv tsawb noj tas, muab peev dej lawv mov koj noj. Koj noj tas tiag koj tseem noj kuv ntag. Tsis mas, noj koj xwb, tag kis no twg tsis ntim yus. Kuv li kuv ntim txaus kuv xwb, tag kis no kuv yeej hais tag. Phem rho, koj kuv rho tes noj. Diav, diav ces muab noj tib si os. Phim noj koj xwb mas tag no kom npaj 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 lig lig. Ntaj mus zaum tib pob xav txog dab tsi, cuag nraum raug xub, tsis npaj ces kuv ntim kuv noj seem es noj es koj twb hmoov kawg a. Tsem tseg koj laig os. Muab dej huv, muab dej dab. Ua, nws ntim tej txaus luag tej hauv xwb. Muab koj ua ib tshav kub na tsis kuv hauv dab tsi na. Koj me. Phim hau li. Koj niam. Tshav kub kub muab koj haus tag koj niag haus dej ntau ntau na. Noj mov noj ntau haus dej haus ntau yog tsis ntim yus. Kav liam mas. Tsis haus tag kuv yuav haus dab tsi os, kuv tuag tom teb no. Tas ces tsis tsau ne. Txawm tias tsis tsau tsis tsau, kav tsij mus teb mas. Xyov lawm koj niam. Laig ntau los tsij mus teb, noj tso plhuav diav ces tseem mus, tsuag tas chim teb tsis tag. Tsis tau nrog kuv pw thiab. Tshav nrog tej pw kav tsij mus, tshav kub mus no. Tsij pab ua ib chim mas los. Tsij khiav pais. Tuaj tsis ua teb tuaj dab tsi no. Tsis mus na. Tshav kub nkaus mus no rov qab tos thiab yus. Li no. Rov qab tos tej thaub nrad xwb, teb ntev dhau. Tab tom tsaug zog thiab. Yog pw xwb tshav kub dhau. Fab lawm thiab, noj mov no xwb, yuav cas muaj zog teb thiab. Muaj poj niam los cuag li tsis muaj li. Ua neej yuav xaus li cas lauj. Ua li os. Sab thiab, siav poob ntag. Pais tsev tso. Poj niam los xyov pw tso qaj tib tug cas pem thiab. No xwb, ib leeg ua sab yus tag kis tuaj dua. Pw tib tug cas xwb. Koj niam, sawv pem tsev, tsaus ntuj os. Mus tsev. Cas qhov 2 hlau teb tsis mus tsev. 2 hlau ces koj pw tsheej xuab moos no twb yuav tsaus ntuj no. Hnub tseem nyob siab cuag mus tsis mus tsev. Kub nkeeg koj tiag. Ob nyuag hlau ob tuam plaub mas miv fo quav tsis mus tsev. Twb yuav tsaus ntuj no, peb tsev. Peb tsev. Tsis peb tsev os, twb tsaus ntuj. Yog yuav xav xav mus tsev ces ev tej kawm no. Kuv mus no muab tej no sau ntim kawm mas ev lawv qab los. Xyov lawm poj niam no, ib hnub no twb tsis ua teb li, yuav khaws tej tas diav thiab. Xyov lawm, thaum twg los hais thaum twg ces sib ceg kav liam thiab. Sab dhau. Ua thuab laus ntawd mus twg ne, nyob tsis tau tsev li. Tsis paub tias qhov ncaws tsheej phiab ces muaj neeg txhua ne. Thaub, ntxhua qhov ncaws. Thaub, ntxhua qhov ncaws mas. Tsheej phiab. Koj mus ntxhua no kuv twb ua ib hnub teb sab kuv mob kuv nraub qaum mas ces lawm. Qhov ncaws ha. Koj tsis pom hnub yuav poob yuav tsaus ntuj lawm, chim tsis tau saj ntag. Tsis pais. Ntawd mas. Tsis pais, paub tias tej sab txhua kom huv me ntsis. Tej poj niam qhov ncaws no tseem tau ntxhua thiab. Xyov lawm, ua qhev txog lwm twg, ntshe kau qhev txog hnub laus tuag yuav.